125th amendment-kode chingde welcome ka·gen, 125th amendment Sixth Schedule-kode welcome ka·enga. Uno bang·a namgniko District Council-naba on·enga. Paragraph 3A-o, paragraph 6-o, paragraph 2-o, indake paragraph 4-rango bang·a namgniko District Council-na on·enga. Aro uno chingni uko dakdilgiparang, mongsongbatede ANBC aro ANBCB. Uamang an·chingni District Council-ni bilgriangako nike, bisong statehood-na dakgrikaniko done ia District Council-kon bilakataina nanggen. Maina ian an·chingni asol rongdik chong·motni bisong ia agreement-ko dakaha. Aro ia agreement-o bang·a namgniara ong·jok District Council-on bang·a subject-rangko man·bataigenok. PWD minor, PWD, PHE, statistics, dingtang dingtang department-rangko man·bagenok. Aro uarangko maidake run ka·gen ine jajrengenggen manderang. Da·on District Council pay on·na man·jaengani jajrengenggen. Indiba unode ua amendment-ode State Finance Commission-ba donggnok. Da·alo Central Finance Commission dongani giminsa devolution of tax, devolution of tax-rangko state government-ba man·enga. Central-ni collect ka·gipa tangka paisarangni share-ko, percent-ko state government-ba man·enga. Jensalo da·o 125 amendment-ko, 25th amendment-ko dakgenok aro pass ka·genok, unode State Finance Commission District Council-naba on·skana nanggenok. Chola ba·rani, nang·ni toni, nang·ni sabonni, samni, je an·chingni tax salantio gamenggipa donga government-na, ua government-na tax gamenggiparangko an·chingba man·pagenok. Uni gimin chingade 125th amendment-kode namen welcome ka·enga aro uko ong·atchina chinga central government-koba grongaha aro bisong ku·chakaba ku·chakenga ta·rake ong·atna. Maina 2014-oni agreement ka·a, da·alona kingking bilsi 10 ong·aha, uko chu·sokatkuja. Uno adita chingni objection-rang dongaha, unrepresented tribe inggiparang. Unrepresented tribe-rangko chinga nangnikja. Maina an·chingode darang tribe-koba chakatna on·gija dakja. Koch donga, Rabha donga, Boro donga, aro dingtang dingtang MLA-rangba Boro, jeon saksaba MLA, member dongpaja. Jeke Rajabala, Boro nokdang saksaba dongja, Rajabalao, unoba MLA-kode an·chingde seokaia. Tikrikilaoba KC Boroan man·aha. Apsan dake Moni Rabha man·aha, aro dingtang dingtang dilgiparang da·oba Kochoni sakgni an·chingni Autonomous Council-o donga, aro andake MLA-rangkoba man·aha, MDC-rangkoba chakate cheaha. Uni gimin an·chingode unrepresented tribe inggipade applicable ong·chongmotja. Uni gimin chinga uako jea. Gnigipada land reforms. Land reforms-ko village level-ona on·na miksongani donga central government. Village level-ona on·na land reforms-kode man·dika. Maina technical nanga. Unode poraigipa survey school-o nape pass ka·giparangko nanga. Mondolko nanga, kanungo nanga. Aro an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni land system-de skango 1954-o Garo Hills Land and Revenue Regulation-o pangchakesa an·chingde ka·engani gimin, uno pangchakede governor, jerangkon governor delegate ka·gen power, uamangsa a·akode suale on·a, ba a·akode, a·ani pattarangode sign ka·na man·aia. Uni gimin village level-ona on·arangko chingara iarangkode jegala. Chingni jegalani bang·ja, indiba nangchongmotgipa jegalaniko jegala. Jekon NBC-rang agree ka·aha, NBC baksa, government baksa agreement-o settlement-ko ka·aha, uko chinga ra·chakenga. Aro uako pass ka·e on·genchim ong·ode, namen an·ching a·songna nambatgipa ong·gnok. Shillong re·na nangjawaha, bang·a kamkon an·chingni District Council-on ka·na man·aigenok. Shillongchi re·ani somai, tangka paisa galani somai nangjawaha, an·chingni Turaon, an·chingni A·chik a·songni skotongon bang·a kamrangkon ka·na an·ching man·genok. Uni gimin chinga welcome ka·a 125th amendment-ko, aro apsan dake A·chik sakantiba welcome ka·gen ine ka·dongsoa, aro iachi an·chingni A·chik dedrangna bang·a namgniko on·na man·gen ineba ka·donga. ADC antian dingtang dingtang powers donga, dingtang dingtang, apsan ong·ja. Jedake Bodoland Autonomous Council, bisongde more or less state gitan dakaiaha bisongde. University-ona kingking bisongni ning·ao sason ka·gipa ong·a. DC, SP, CEM-ni approval gri transfer-ba ong·jawa, ba bisongko rimbanaba, an·tangni district-ona rimbanaba man·jawa. Uni gimin autonomous ge·antian dingtang dingtang bil, dingtang dingtang constitutional maibarang position-rang donga. An·ching council, bebiko anode Meghalaya-ni autonomous council-rangan bilgribatgipa autonomous council inemina agana man·gen. Assamni autonomous district council-ni CEM, Tripurani autonomous district council-ni CEM, Mizoramo Chakma Lai Marani autonomous district council-ni CEM, bisongde cabinet rank-ko declare ka·a bisongnade. Cabinet rank-sa bisongnide. Indiba an·chingni Garo Hills, Khasi Hills aro Jaintia Hills-nide mamung declaration dongja. Indiba agananio cabinet rank ine aganenga, indiba notification ba government-oni on·ade dongtaija. Uni gimin namen dingtang rika, bisongde Bodoland-ode, Karbi Anglong, Dima Hasao-de, bisongde State Finance Commission donga. State Finance Commission dongani gimin bisongde tangka paisani gitaba mamung neng·nikaniba dongja. Uan nanga gita, chu·onga gitan state gitan bisongde pay-rangkoba on·na man·enga, apsan somoio development-koba apsan daken bisongde state gitan development-rangkoba on·na man·enga. Council-de pangnan state within state. State-ni ning·aon ge·sa state dongtaia. Mane state-ni subject donggipako council-o dongjawaha, Seventh Schedule-o donggipako, council-o Sixth Schedule-o dongahaode, Seventh Schedule-o state list-o donggipakode bisongde ka·na man·jawaha. Jedake land, mo. Land-de state department-ode, state government-ode bisongde dongja. Collector inggipako bisongde agana man·ja, collector dongja, DC-sa ong·aia. Land-de totally district council-o ong·aigen. Uni gimin badiaba subject-ko state government-o dongen, badiaba subject-kode council-o dongen. State government-o subject donggipade district council-o dongjawa. District council-o subject dongjokode state government-ode dongjawa. Uni gimin state-on ge·sa aro state dongtaigen. Ikode chingade regional state, regional government ine agangen state government-kode. Ua regional government-ni ge·saon ge·sa district government ge·sa dongtaigen. Aro chingkode district council-kode rural government. State government-o subject donggipade district council-o dongjawa. District council-o subject dongjokode state government-ode dongjawa. Uni gimin state-on ge·sa aro state dongtaigen. Ikode chingade regional state, regional government ine agangen state government-kode. Ua regional government-ni ge·saon ge·sa district government ge·sa dongtaigen. Aro chingkode district council-kode rural government ineba agana man·jawa. Maina rural mangmangkosan nina man·ja. Town-koba district council-de nina nanga. Maina paragraph 3-ni F ta nikenga, F G ong·gen. Uno aganenga administration of village council and town council. Town council-de uan municipality. Municipality-ba totally district council-ni ning·aon. Indiba adita agreement-ko dakesa, maiba political origin-na, an·chingde Garo Hills-ode municipal-ko state government nienga. Indiba da·o amendment-ode municipality gimikan district council-onan re·bataigen. 243 ZC-ni gita, constitution-ni gitade dongnade man·ja. Indiba maiba political reason-ni gimin district council-ni resolution-o pangjake, chinga ukode, town committee-kode dissolve ka·emina, state government-na pakwatenga, uno pangchake, bisong paragraph, sorry, yes, paragraph 12A-o pangchake, bisongara niamko tarina man·a. Paragraph 12A-o pangchake, district council-ni resolution-o pangchake, niamko tarisa an·chingde, Garo Hills-ode municipal-ko on·a. Indiba Khasi Hills-ode Shillong municipality-na agre dongja. Ide British-ni sasongon, uade Shillong municipality donga. Indiba Khasi Hills Nongpoh donga, Nongstoin donga, Mairang donga, dingtang dingtang biapo bisongni town-rang donga, unode bisongde town committee-chisa sason ka·enga. An·chingosan ua political reason-nasa ong·a iade. Ikode house-osa pangchaken. Mamung niamde dongja, dissolve ka·na man·ja ba galna man·ja ingipade, indiba political will nanga. Political will nanggen aro house-o decision nanggen, state government, district council agreed ka·na nanggen, aro uni agreement dongjongode governor-chi sokna nanggen, governor unode final judgment-ko on·gen, final decision of the governor will be the final. Bini decision-an final ong·gen, governor-ni. Maiba dake district council-ming, state government-ming miligrikja ong·ode, uan governor-chi sokanggen, governor-ni decision-an final ong·gen. Indiba niamni gitade district council-ni permission-ko nanga. Extend ka·na ong·ode, niamon donga. Extend ka·na ong·genchim ong·ode, district council-ni permission-ko nangchongmota. District council resolution ra·emingna uko agree ka·osa, now municipality-de enhance ka·na man·gen. Indiba district council on·ja dipete ukode ka·na man·jawa. Uno ra·jani giminan da·o man·jaenga. Da·ode nokmarangba mongsongbate district council-ni subordinate office-de nokmarang ong·a. Nokmarangni views and comments-koba chingaba ra·a. Uno bang·a nokmarangan ukode bisongde agree-de ong·ja. Uni gimin bisongni agreement-o ba bisongni disagreement-o pangchake chingade resolution-kode ra·aha. Ia chingni house-on all party MDC-rang chinga ukode oppose ka·emina house-o resolution-ko ra·aha. Maina chingni subordinate office nokmarangan nangnikjaani gimin, municipality-kode chingode nangkujawa ine aganani gimin chinga ukode resolution-ba ra·aha.